todos ustedes tengan muy buenas tardes. Este es el mini teatro del Museo de la Ciudad de Union City, en el cual ustedes pueden venir a exponer sus obras teatrales. No hay ningún inconveniente. Ok, le invitamos a toda la comunidad para que venga. Este mini teatro todavía no ha sido usado, pero ustedes pueden venir a usarlo cuando ustedes gusten. Esta es una obra realizada por nuestro comisionado Lucio Fernández y nuestro alcalde Brian Piesta, o sea que está a la orden para la comunidad. El Museo de la Ciudad de Union City está ubicado en la 420 de la 15 Street, en la ciudad de Union City, New Jersey, por supuesto, y el código es 07087. Cuando vengan a realizar sus obras teatrales, no hay inconveniente, tenemos parqueo también, así que por ese lado nosotros estamos brindando todos los beneficios y servicios a la comunidad. Bueno, asimismo le manifestamos de que todos los años, en el mes de noviembre, se realiza el Festival de Teatro. Así que están nuevamente cordialmente invitados para asistir a todos los eventos. Algo más, de que nosotros tenemos una programación acá en el museo, diferentes beneficios que brinda la comunidad, ejercicios, cerámica y todo lo demás. ¿Ok? Están invitados. En que la religión del hombre sea amar al Dios de Dios. El hombre, ¿cuál es madre? Preocupada por tus hijas, asomada a la ventana esperando que llegue ella y no la mala noticia. ¿Cuál es hombre? Con los ojos abiertos a la noche, con más preguntas que estrellas, con el discurso agotado. No te canses, hija, niña, mujer Juárez, no te calles. Juárez, rito ancestral, ¿de dónde viene tu nombre? ¿Quién te ha hablado de paz y de derecho y de respeto? ¿Para qué instituir frases célebres que se nos repiten huecas? Una fábrica vieja de héroes y falacias nos hereda el gobierno. Hacer patria, dicen. No, hacer mundo. Hacer Juárez un lugar para vivir. Juárez, alza tu voz hasta curarle a la justicia la sordera, que se hace también tu razón y tu cordura, que te regrese la calma, Juárez, mi más sentido pésame. Si mis manos no hacen nada, que lo haga mi palabra. Que regrese la hija, la hermana y la madre del trabajo a casa cuando caiga la tarde. Rechazo.
me dice algo que debe ser dulce, pero a mí solo me duele hasta lo que respiro, hasta lo que respiro yo. Me duele. Me acaricia la frente y me duele. Me besa el rostro y me duele. Miro a mi madre. Finalmente encuentro su mirada. Pero ya no es ella. Ya no soy yo. Y me duele. Y me duele. Por fortuna, todo ha cambiado. Hemos dejado atrás los tiempos de la hoguera, del látigo, del silencio obediente. Hemos ganado batallas importantes. Y aunque lejos del oasis persista el dolor y la injusticia, el día llegará en el que el mundo entienda que detrás de cada vagina hay una gran mujer. ¿Por qué tejiste toda esta telaraña? Porque me sentí traicionada y humillada. Dudaron de mi inteligencia. Y además también porque quería que supiera que la muerte más grande y más dolorosa es la muerte de la ilusión. Pero tú y yo somos sobrevivientes. Sí, en eso tienes razón. Eso me gusta. La igualdad. ¿Sabes? Quisiera conocerte mejor. Todavía no había caído en cuenta de la gravedad de mi problema. Travis, mi antiguo novio, me dejó. Y eso me deprimió. Lo único que me aliviaba el dolor era el alcohol. 3 y 4 botellas por día. Los de la disquera estaban muy preocupados, pero los ignoré. Sabía que no se preocupaban precisamente por mí, sino que no pudiera terminar mi segundo disco. Fui donde papá y me refugié en su casa. Él con su sabiduría me dijo, hey, mi darling, no eres la primera persona que está deprimida después de una ruptura. No tienes que internarte. De todos modos, fui a rehabilitación. Lo hice para callar a mis agentes. Cuando llegué en la mañana, el encargado me preguntó, ¿y tú por qué estás aquí? Le dije, terminé con mi novio, me siento muy triste. Dice, entonces, there's nothing wrong with you. Solamente estás triste. Al salir de ahí esa mañana fue que compuse el tema que luego adopté como bandera. They try to make me mi cabeza con hombres estúpidos. Eso, el amor. Esa es la especialista de nosotras las mujeres. Engancharnos a patanes que no merecen la pena. Pero esquizos estúpidos son los que mejor sexo nos dan. Las bocas que nos escupen improperios a mansalva en el momento menos pensado son las mismas que nos tatúan los besos más ardientes en el próximo segundo en que la palabra soja se desvanece en el aire. Fui una soja.
me acosté con otro hombre, pero estaba muy drogada y cuando lo tocaba, creía que eras tú quien se adueñaba de mi intimidad. Pero me rascó. La sangre que haces brotar de mi labio superior es el pago de mi afrenta. La próxima vez que vea este moretón en mi mejilla, sabré que nunca más debo volver a traicionarte. No me quite, pa. No me quite, pa. No me quite, pa. No me quite, pa. Cúlpame todo lo que quieras. Pero amanece aquí a mi lado. Descarga toda tu furia en mi cavidad y que tu polución traiga con ella el perdón. ¿Perdón? Sí, claro que te perdono. Te perdono. Te perdono por haberte desaparecido por una semana. Por haber hecho que el crack haya sido un sustituto de tus besos. Pero no lo vuelvas a hacer. Felicitaciones a Regis nuevamente y a ti. Gracias. Excelente. Quiero agradecer a Walter por confiar en mí como actriz.